Lamsogo han hai ani YouTube channel blog di podjarawo tini han hai nong buskang participate khlari phai sok pakya tini borok kuning sinai tini borok ni bisingtei sing tini competition taisa nai malanyai Hasil sang sih kamu nak ada kita. Borok kuning sana ini. Jadi saya cuma nak bicara sebenarnya mengenai ini. Paling ke seng tabuk ta lai sinai sin bus ganggo Sahel by Wisnu borok sini ini participate dok lainnya borok kunai tai khorok ja omi dingke kriket thanayo bo jaja momphol aduna tini borok kunai participate khaitnai nai tungdi norok jotona phade jeng star inchilai norok ni tabuk chasiri yes kangcha bonyai tai chu samanai hab sugang jabai nai singtabuk tui tongo tui bunung dei jes kang cabanya or minute kere jes kang cabanya bono pas kang dei kang ka tui bela orka khara pon katana jamun bagai bom time kono limit khaja kere 1 minute pun caba ke 1 minute pun ngai ke 2 minute pun ngai dia borok cabai mani dari jadi ini bisa kaja sabak ya ini Sahel bom cai tonggo bisa bahasa cari Sahel sudah top kamu dari cari sini bisinu tai kaisa cabai uka Sahel kaisa cabai kya almost finishing to kabini kaisa tuin kangka tuin nang dei abo cabai ki jes kang cabai nyai tai kaisa free manai abo no ini borong ni price borok ungka sini para nei sobje chana ni doja kya pun paya borong no norok bahano telangi cara kacarai man borok ek second no
je pass ngai borok ni bisingo tai 10 ta free manai abong ke nong no phunungli ya chamani suru ya pharmacy mi sung phunungnai takuk sahel tai kecha tongkho chabaya kho belai kebang war mkhangke chennai je kunu jaga competition chake war khamani no glek mark no bohogo daka se competition pa changne sung obasini yo channel ke sung sringlai mani se sung kubuni borok rong no sung youtube rogo nugo hanyo wakrok bokrok sim korma tei chabaya sinor ko bahaya sung chabanya jat just kapon ma chabanya jat sinor ka sin takuk bisnu panya kya kutunya bagai borok turuk ke sawo tangi ke mupno kharok yong nai se abon bagai sini takuk bisnu panya kya bukungni pura panya nangnai sini takuk bisnu chabai kya takuk sahel chade kunu ya chade sini takuk bisnu pai kya sahel bahai ga nang kuti chamane tini competition no thogu na tai chana da muchung kho jao na ge takuk bisnu la nangla bahai ga nu tini chamani kuti ro competition khaime bahai bu kharak da tong thoka hai ni khak la ya te chi pro sa pro ba ngang pai ne ni khak la ya thing tong nang kada yang kisa sagita nan makang kada gobong ke tini sine competition no khaja chanai sin takuk bisnu paikha ga tai khorokja phaya 10 ta ro tongo obo bono ri rohnai obo botlangai bin nok rongo chasideng sing buskang ni video ke sing price renai apro sing price packing nok lai rei khulogoi bongno tong thongnai sing tabusu jorang ke obono tini bongno passing mani bagai bo first price ka sini oja gawa channel ro ka abon bagai bono ri ro chinai sing jotano yapo khoramnai